Na'-kana' lakè' cinta rindu dâ' na'-kana' binè'. Nelpon molaè kol 7 sampè' kol 10, ta' èangka'. Ongghuwân sè lakè' ta' kèra nyaman tèdung. Ghi napa enten? Kenapa? Karena di hatinya ada rasa, ca'èpon mangkèn sakitnya tuh di sini, Pak. A-WA molaè kol 7 sampè' kol 5 sorè ta' èbâles. Sossa. Ghi napa enten? Karena rindu. Saarè ta' apangghi. Sossa. Terbayang-bayang bagaimana dia makan, bagaimana dia berbicara, bibirnya, alisnya, terbayang. Ini namanya, nah, bagaimana kalau rindu ini untuk Rasulullah? Majnun, sè ghilâ rèya bâ'na. Ma' bisa. Engko' rèya, mon kadhung abhânta bân Laila, ngatèla'è Laila, èlang alamma, sè peddhâng ghun Laila. Embâ'na ngoca' cinta ka Allah, abhâjâng ka Allah, bâdân lèbât ghi' peddhâng, berarti bâ'na ta' ghenna. Paham, Pak? Nèka nyamana cinta. Makana Imam Ghazali adhâbu neng kètab Mukasyafatul Qulub nèka. Orèng atanya ka Majnun, "Majnun, embâ'na mon kerrong ka Laila dâ' remma carana?" "Engko' mon kerrong ka Laila, cukup melihat tembok rumahnya Laila." Ma' bisa, karena tembok itu adalah cermin isi yang ada di dalam rumah itu. Nèka tentang cinta. Maka bâdâ sholawat, sholawat da'uni nèka, kaulâ sering ngajar tentang nèka. Da'uni, da'uni unaji habibi. Wala ta'duluni fa'adli haram. Tinggalkanku sendiri, biarkanku sendiri. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ngantok, Pak. Mon lakè'an bân binè'an laèn. Mon binè'an sè possa' è adâ', è budi kosong. Mon lakè'an sè possa' è budi, è adâ' kosong. Lakar laèn mon lakè'an, ta' ènggi? Sakalèyan aghi'. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alaih. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah, wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fa shalli wa sallim wa barik wa tarahham wa tahannan ala abdika wa rasulika Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Ashabal fadilah, sadhâjâ para masyayikh, para alim, para ulama, wa nakhussu bidzikri al-mukarram Kiai Haji Nawawi Abdul Mu'in, Mustasyar Pengurus Cabang Nahdlatul Ulama Pamekasan, sekaligus pengasuh Pondok Pesantren Miftahul Ulum Banyuayu, sareng sadhâjâ majelis keluarga sè bâdhân kaulâ hormati wa ta'zimi. Al-Mukarram Kiai Haji Abdul Hamid Mannan Munif, Mustasyar Pengurus Cabang Nahdlatul Ulama Pamekasan. Samoghâ beliau èparèngè lanjhâng omor. Amin, Pak. Berkat omor. Sè bâdhân kaulâ hormati Kiai Haji Misbahul Munir, Kiai Ahmad Dafi Khalil, sareng sadhâjâ para masyayikh, para kiai sè sadhâjâna bâdhân kaulâ hormati wa ta'zimi. pengurus NU Kecamatan Pegantenan, Syuriyah sareng Tanfidiyah, kong-langkong Ustadz Saiful Qori selaku Ketua Tanfidiyah Badan Otonom Ansor Ibnu Muslimat Fatayat sareng sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ hormati, tokoh masyarakat, para seppo, aparat pemerintah, baik TNI, Polri, sè bhâdhân kaulâ hormati, hadirin hadirat, nahdliyin nahdliyat rahimakumullah. Alhamdulillah, dhân kaulâ asokkor dâ' ka Allah, karna è malem mangkèn èparèngè nè'mat, kita semua èparèngè nè'mat, èparèngè kasempatan sehingga bisa hadir dâ' tempat ka'dinto dâlem kabâdâ'ân sehat, dâlem rangka Lailatul Ijtima', sekaligus zikra Maulidir Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Samoghâ hadir kita bersama dâ' tempat ka'dinto abhâkta barokah bân manfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Shalawat sareng salam ngèrèng atorraghi dâ' ka junjungan kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ampon abhâkta kita semua minadz-dzulumati ilan nur. Para rabu sè padâ molja, kaulâ dhân kaulâ ceramah agama yang kedua. Thank you. Ghi' bhuru ceramah agama yang pertama. Biyasana mon la du kalè nèka sulit kaangghuy teggher polè, thank you. Kan èngghi, Pak? Mon ronde kedua nèka la ta' anu pon, la lemmes pon nèka. Bahkan neng Alfiyah ka sè èdhâbuwâghi, "Watsani manqusun wa nasbuhu dhahar, wa raf'uhu yunwa kadza aidan yujar." Dhâddhi makè nasob, makè soro ongghâ, mon la kedua nèka la ta' semangat pon nèka. La lemmes. Tapè samoghâ panjhennengngan ghi' èparèngè semangat, ghi. Para rabu sè bhâdhân kaulâ hormati, dhân kaulâ koca' ketua NU, Pak. Kaulâ ketua NU nèka molaè taon 2016 akeliling Mekkasân, Pak. Molaè dâri Pasèyan, dâri Bindâng, bun mordhâjâna Mekkasân, sampè' ka Tlanakan ka Bârâmta dâpa' kaulâ, Pak. Bân malem nga' nèka. Napa tojjhuna? Majâgâ Lailatul Ijtima'. Yâ, macem-macem, bânnya' kenangan-kenangan, bâdâ kenangan sè pahit, bâdâ kenangan sè manis. Pernah kaulâ nèka è Pakong, Kecamatan Pakong, kènte' kabâlâ dhisa bi' kaulâ. Kaulâ èonjhâng acara muslimat. Sèyang, Pak. Dâpa' sèttong dhisa panèka. Bâdâ acara muslimat ambu kaulâ, Pak. Toron. Toju', ternyata teppa' ka pangajiân bânnè, Pak. Teppa' ka bânnè kalèro. Telpon, "Dâpa' kamma, Kèyaè?" "Dâpa', pon." "Boh, nèka parappa'na acara?" "Bânnè, Kèyaè, bânnè sèttongnga èko." Mangkat kaulâ polè, Pak. Nèka salah satu kisah. Pernah kaulâ polè bâdâ acara neng kottha, kecamatan kottha, ranting kottha. Ketua rantingan nelpon, "Kèyaè, panjhennengngan aghâbây jadwal lem Rebbhu minggu pertama. È kamma tempatta?" "Neng mosolla nèka, nèka, nèka." "Kol sanapa acarana?" "Kol 7 WIB, Kèyaè, tepat waktu polè neng kottha." "Èngghi, siap." Mangkat kol 6.30 WIB dâri compo'. Dâpa' ka lokasi kol 7 ghi' tadâ' napa. Sampè' sajjhâm kol 8 ghun bâdâ kopi sèttong tadâ' napana. Nèka salah satu kenangan. Ghi' bâdâ pangajiân jhughân ka terra' mangar, Tlanakan. Motor ta' maso', Pak. Motor ta' maso', nompa' sepèda entas lèkè. Sepèda para' ta' maso' apa nè? Ghi' jhâ' neng parjuwangan jâ-kajâ, Pak. Palèman, ternyata apa, Pak? Panitia asalaman, tadâ' napana, saporana. Coma napa? Èberri' tèmon sassak, Pak. Tèmon sassak, ya alhamdulillah. Nèka parjuwangan. Napa? Maodi' Lailatul Ijtima'. Nèka parjuwangan mangkèn, lebbi lambâ' pas kadhi napa? Ghi' bâdâ Ghi macem-macem lah, nèka kenangan. Dalam rangka apa napa? Syiar Islam kaangghuy ajowangngaghi aghâmana Allah melalui organisasi Nahdlatul Ulama. Para rabu sè padâ molja, Kanjeng Nabi adhâbu, "Hasadu ummati minat tis'ina ila sab'ina." Omorra tang ommat, dhâbuna Kanjeng Nabi, omorra tang ommat arè rata-rata 60 taon ka 70 taon. 60 taon ka 70 taon. Dhimèn sè omor 60 la yap-sèyap. Nèka rata-rata. Rata-rata. Nah, survei neng è Mekkasân, è Mekkasân. Survei neng Mekkasân nèka Kecamatan Ghântenan, termasuk Bhulângan nèka, rata-rata 62 taon. Nèka survei, Pak. 62 taon. Mon Kecamatan Palengnga'an, compo' nèka, survei, rata-rata 82 taon. Survei nèka. Ghi sampèyan terro lanjhâng omor ngallè ka compo' ghi. Ngallè ka compo'. Pon samoga kita panjang umur sadhâjâ. Amin. Allahumma amin. Para rabu sè padâ molja, Kanjeng Nabi panèka sèdhâ omor saparapa taon, Pak? Saparapa taon? 63. Kanjeng Nabi arajhi Siti Khadijah omor sapanapa? Sapanapa? Saghâmi'. Kanjeng Nabi narèma wahyu omor sapanapa? Cerdas, Pak, sampèyan. Pènter, Pak. Berarti bâdâ ghunana molodhân. Para rabu sè padâ molja. Samangkèn bulân Rabiul Awal. Bilâ bulân Rabiul Awal, sadhâjâ ommat Islam, molaè bun tèmorra alam sampè' bun bârâ'na alam panèka mabâdâ molodhân. Èngghi napa bhunten? Ngonjhâng tatangghâ, ngonjhâng la-bhâlâ, ngonjhâng ghuru, toju' neng sèttong majlis, èparèngè sadhâka, maca bersenji, maca tiba, maca mahallul qiyam. Napa tojjhuwânna? Tujuannya adalah menghormat bulan kelahiran Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad panèka nabi sè palèng molja, makhlok sè palèng molja, tadâ' makhlok sè lebbi molja ètèmbhâng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neng kètab Burdah èdhâbuwâghi, "Wansuf ila dzatihi ma syi'ta min syarafin, wansuf ila qadrihi ma syi'ta min 'idhami." Sifatilah Rasulullah dengan zatnya, zatnya Rasul dengan sifat yang mulia, sesuai dengan kehendakmu. Dan sifatilah Rasulullah qadrihi, kejadiannya, akhlaknya, dengan sifat-sifat yang agung. Panèka Kanjeng Nabi Muhammad. Maka bâdâ sèttong bâkto, bâdâ sahabat. Sahabat panèka kalowar malem, nga' mangkèn dâri dâlemma kalowar. È tengnga jhâlân apangghi bân Kanjeng Nabi. Kemudian sahabat panèka ajhelling ka bulân. Katerrosan bâkto panèka bulân purnama. Ajhelling ka bulân. Marè ajhelling ka bulân, ajhelling polè ka Kanjeng Nabi. Marè ajhelling Kanjeng Nabi, ajhelling polè ka bulân. Ajhelling polè Kanjeng Nabi sampè' tello kalè. Karna sahabat nga' panèka adhâbu Kanjeng Nabi, "Bâdâ apa, sahabat? Bâdâ apa ma' tekkerra iyâ bâ'na?" Ngoca' sahabat, "Wallahi ya Rasulullah, wajhuka ajmalu minal badri." Demi Allah, ya Rasulullah, salèrana ajunan, mowana ajunan lebbi indah ètèmbhâng bulân purnama, ya Rasul. Panèka menggambarkan betapa indah wajah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngghi, shalawat, Pak. Mon orèng nyebbhut asmana Kanjeng Nabi, maca shalawat. Èancam bi' Kanjeng Nabi. Orèng sè ta' maca shalawat nèka èancam ghu'-lagghu' ta' bhâkal nèngalè salèrana beliau. Sèttong bâkto kan Siti Aisyah panèka ajhâi'. Onèng ajhâi', ghi. Ajhâi'. Ajhâi', tiba-tiba lampu matè. Dâmar è dâlem panèka matè. Matè. Matè jhârum ghâggâr èsarè ta' èpangghi karna petteng. Petteng. Di tengah-tengah petteng, tiba-tiba Kanjeng Nabi pas rabu mokka' labâng ngolok salam. "Assalamualaikum," dhâbuna Kanjeng Nabi. Ketika Kanjeng Nabi maso', tiba-tiba keluar cahaya sè tèra' dâri salèrana beliau. Keluar cahaya tèra' menyinari seluruh ruangan sampè' jhârum sè ghâggâr nèka èpangghi. Èpangghi, pas adhâbu Siti Aisyah, "Ama adha'u wajhuka ya Rasulullah?" Ma' cè' tèra'an salèrana ajunan, ya Rasulullah. Ma' cè' tèra'an mowana ajunan, ya Rasulullah. Adhâbu Kanjeng Nabi, "Wailun liman lam yara hadzal wajhi yaumal qiyamah." Calaka' orèng sè ta' ngatèla' tang mowa rè ghu'-lagghu' è arè kiamat, calaka', calaka'. Mator Siti Aisyah, "Pasèra sè calaka', ya Rasul? Pasèra orèng panèka sè ta' bhâjjhrâ, sè ta' nèngalè sareng ajunan ghu'-lagghu' è arè kiamat?" Adhâbu Kanjeng Nabi, "Huwallazi idza dzukirtu indahu falam yusalli alayya." Iyâ arèya orèng sè mon èsebbhut tang nyama neng seddhi'na orèng jârèya, orèng jârèya ta' maca sholawat ka sèngko'. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka, dhâddhi mon ngèdhing èsebbhut asmana Kanjeng Nabi, maca, ma'lè ponapa? Ma'lè nèngalè dâ' ka salèrana beliau sè ghântheng panèka, Pak. Amin, Allahumma amin. Terros napa ambu nèka? Ghi' siap makè ronde kedua? Siap, ghi'. Para hadirin, para rabu sè padâ molja. Lambâ' bâdâ sèttong riwayat. Nèka carèta bhâi nèka. Bâdâ sahabat anyama Sauban. Pasèra? Sauban. Bâdâ sè anyama Sauban, kan? Obâ, obâ, Pak, obâ, Pak. Sauban. Sahabat nèka nyamana Sauban. Sauban panèka cè' lebura ka Rasulullah. Cinta ka Rasulullah, saarè ta' apangghi bân Kanjeng Nabi, gelisah Sauban panèka. Sèttong bâkto ghering. Sakè'. Karna sakè', ta' aberjemaah ka masjid. Èparèksana bi' Kanjeng Nabi, "Dimma Sauban ma' tadâ'?" "Sakè', Ghustè." "Iyâ mandhâr dhuli bârâs." Kalagguna, ta' aberjemaah polè, ghi' ta' bârâs. "Dimma Sauban ma' tadâ'?" "Ghi' ta' bârâs, Ghustè." "Iyâ mandhâr dhuli." Tello kalè, ghi' ta' bârâs, èparèksanè. Adhâbu Kanjeng Nabi, "Sauban rowa ghu'-lagghu' bhâkal maso'a sowarghâ." Bhâkal maso'a sowarghâ. Ketika Kanjeng Nabi adhâbu nga' panèka, bâdâ sahabat berka'. Sahabat berka' entar ka romana Sauban ngabâlâ. Olok salam, "Assalamualaikum." "Apa, Sauban?" "Ghi' bhuru Kanjeng Nabi adhâbu, embâ'na bhâkal maso'a sowarghâ. Embâ'na bhâkal maso'a sowarghâ." Apa yang terjadi? Ternyata Sauban bânnè pas bârâs, Pak. Sajân ghering. Sajân ghering, ta' ngeddhâ tèdung, ta' nyaman ngakan, komigil. Jhân sara ollè pa' arè, èparèksanè bi' Kanjeng Nabi, polana ghi' ta' aberjemaah. "Dimma ma' ghi' ta' aberjemaah, Sauban?" "Ghi' ta' bârâs, Ghustè, mala jhân sara." "Bâ ma' bisa? Dhâbuna panjhennengngan bâri' bi' dhân ghulâ èkabâlâ, jhâ' maso' sowarghâ nèka pas jhân sara." Iyâ, mayu marèna alabât. Asolat, marè solat alabât. Kanjeng Nabi bân sahabat entar ka dâlemma Sauban, romana Sauban. Kanjeng Nabi ngolok salam, "Assalamualaikum." Ngèdhing sowarana Kanjeng Nabi, abhânjal Sauban, mokka' labâng, pas ngampel Kanjeng Nabi, pas èsèyom. Dâri rambut sampè' soko èsèyom, èpos-pos sambi nangès. Adhâbu Kanjeng Nabi, "Bâdâ apa, Sauban? Bâdâ apa bâ'na?" "Ya Rasulullah, bâ' lerressa panjhennengngan adhâbu jhâ' dhân ghulâ bhâkal maso'a sowarghâ." "Iyâ, Sauban." Pas ngejjhel mator, "Ya Rasulullah, dhân ghulâ ta' parlo sowarghâ. Dhân ghulâ sè èkatako', tako' apèsa bân panjhennengngan. Dhân ghulâ tidak mau sedetik pun berpisah dengan panjhennengngan. Mon pas dhân ghulâ maso' sowarghâ, panjhennengngan è attas sowarghâna, dhân ghulâ è bâbâ, pas ta' ngatèlaè dhân ghulâ panjhennengngan, padahal dhân ghulâ ta' terro apèsa bân panjhennengngan." Ca'èpon Sauban. Adhâbu Kanjeng Nabi, "Enjâ', Sauban. Tang ommat, sapa'a bhâi tang ommat sè atoro' parèntana Allah, atoro' tang sunnah-sunnah sèngko', bânnya' maca sholawat ka sèngko', jârèya ghu'-lagghu' bhâkal apolong bân sèngko' è sowarghâ." Amin, Allahumma amin. Lha, ngèdhing dhâbu panèka, Pa', ngèdhing dhâbu panèka, Sauban nèka pas tennang, Pa'. Pas tennang, ambu sè nangès bârâs. Nèka andi' artèna apa? Ommaddhâ Kanjeng Nabi pas sèra'a saos sè atoro' parèntana Allah, malaksanakan sunnah-sunnah Rasulullah, bânnya' maca shalawat dâ' ka Kanjeng Nabi, ghu'-lagghu' bhâkal ngatèla'è, bhâkal apolong bân Kanjeng Nabi. Ghi mungkin ta' padâ, Pa', ta' ghi. Tempaddhâ ta' padâ, nga' ghulâ nèka kan è attas, ta' ghi. Sè masjid bân sè bâbâ ta' padâ, Pa'. Jhâjhânna bhâi laèn, ta' ghi. Ghelluna ghellun, ta' ghi. Ta' padâ. Kanjeng Nabi attas, sampèyan mungkin è bâbâ. Sè labun bâbâ katoro'. Mon maso'. Mon ta' maso'. Tapè samoghâ kita semua èparèngè maso' sowarghâ areng-sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terros, Pa'. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu sè padâ molja. Jhughân bâdâ sahabat. Neng riwayat panèka èdhâbuwâghi rajulun minal ansor, orèng lakè' dâri sahabat Ansor. Orèng lakè' panèka èdhâbuwâghi saarè ta' apangghi bân Kanjeng Nabi, orèng panèka ghering. Ghering. Maka selalu aberjemaah ka masjid. Ketika Kanjeng Nabi sèdhâ, ketika Kanjeng Nabi sèdhâ, orèng panèka ana'na ngèdhing. Ana'na orèng panèka ngèdhing. Ngèdhing jhâ' Kanjeng Nabi sèdhâ. Sè ana' mèkkèr, "Arèya tang eppa' dâ' remma parasa'anna. Bagaimana terpukulnya mendengar Kanjeng Nabi sèdhâ. Arèya engko' osa dhuli ngabâlâ rèya." Berka' sè ana' èsarè eppa'. Èsarè roma tadâ', ternyata bâri' sabâ, bâri' talon, nyèram bhâko. Nah, nyèram bhâko, Pa'. Kan makèn bhâko la tadâ'. "Apa, Cong?" Èntar sè eppa'. "Bâdâ kabhâr, Pa'." "Apa?" "Tapè patennang, Pa', yâ." "Iyâ, bâdâ apa, Cong?" "Yâ, bâdâ kabhâr Kanjeng Nabi sèdhâ." Kanjeng Nabi sèdhâ. Dâ' remma reaksina bapa', ternyata bapa' panèka tennang. Iyâ, dinah mon la sèdhâ dâ' remma. Pas ngangka' tanang orèng panèka adu'a, "Ya Allah, Allahumma a'mini, ya Allah, pabuta'aghi mata kaulâ, Ghustè. Pabuta'aghi mata kaulâ." Neng dhunnya panèka tadâ' pemandangan yang lebih indah dibanding memandang wajah Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkèn Kanjeng Nabi la sèdhâ, parcoma ghulâ bisa ngatèla' mon Kanjeng Nabi sèdhâ. Pabuta'aghi, Ghustè. Buta, Pa', orèng. Seketika itu nèka buta. Buta, pas adu'a polè, "Ya Allah, pabârâsaghi mata kaulâ sè buta, Ghustè, ketika ghu'-lagghu' Kanjeng Nabi neng sowarghâ, bâdâ jâ' dhântèn ghulâ, Ghustè." Panèka sahabat dâri cintanya dâ' ka Rasulullah. Ini menggambarkan betapa indah wajah beliau, betapa leburnya memandang wajah beliau. Samoga kita sadhâjâ bisa memandang wajah beliau. Nèka Kanjeng Nabi. Bân kita berharap samoga mata kita bisa memandang wajah Nabi Muhammad. Tangan kita bisa bersalaman, bisa bersentuhan, bisa memegang tangan Nabi Muhammad. Tubuh kita bisa berdekatan, bahkan bisa bersentuhan dengan tubuh Nabi Muhammad. Amin. Allahumma amin. Imam Al-Bushiri neng kitab Burdah jhughân adhâbuwâghi, "Ja'at li da'watihil asyjaru sajidatan, tamsyi ilaihi ala saqim bila qadami." Carèta'aghi lambâ' Kanjeng Nabi panèka parpa' lumampa ajhâlân neng è Mekkah. Tiba-tiba katemmo bân rèng kafir Quraisy. Pas ngoca' orèng kafir panèka, "Muhammad, wa' bâdâ ka'-bhungka'an roh. Coba ka'-bhungka'an roh olok padâ enna'. Pa' ajhâlân, pas pa' asojud ka bâ'na. Mon bisa bâ'na, engko' maso' Islam." Èpanggil, Pa', bi' Kanjeng Nabi. Èolok, ajhâlân. Pas asojud, marè asojud, la abâli polè bâ'na, abâli polè. Nèka sè èsebbhuttaghi Imam Al-Bushiri, "Ja'at li da'watihil asyjaru sajidatan tamsyi ilaihi ala saqim bila qadami." Nèka mukjizat beliau. Maka ka'-bhungka'an panèka kemudian bi' sahabat èghâbây masjid, nyamana Masjid Syajarah. Nèka manabi ta' kalèbâ, bânnèng sebelah timurnya Masjid Jing, semma' sareng kobhurân Ma'la. Nèka Rasulullah. Kanjeng Nabi panèka mon lèbât, Pa', jarak 50 meter, lèbât. Ro'om, Pa', ètemmo jâ' Kanjeng Nabi lèbât. Mon rabu mèyos, rabu mèyos, rasopna èbukka', jubâna èbukka', èpakaè' ka ghedhung, sahabat rebbhu'ân sè nyèyoma jubâna Kanjeng Nabi. Apa-napa? Polana pellona ro'om. Nèka Kanjeng Nabi. Laèn bân pellona ghulâ bân sampèyan. Mon pellona sampèyan marè nyèram bhâko, mokka' kaos jâ' pas pora-pora nyèyom. Tako' kalènger, ghi. Ghulâ bâdâ sèttong riwayat dâri Syekh Muhammad, ghuru ghulâ è Mekkah. Beliau panèka acarèta sèttong bâkto Kanjeng Nabi acandhuk, onèng acandhuk. Dârâ kotor sè èbuwâng nèka, candhuk bekam ca'na rèng mangkèn. Dârâ kotor èbuwâng sabâ' ka butol. Sabâ' ka butol, Kanjeng Nabi adhikanan sahabat, "Ya' sahabat, ya' dârâ butol rè buwâng, dârâ rè, dârâ kotor rèya." Nèka dâri Syekh Muhammad ghulâ nèka carèta panèka. Dârâ kotor buwâng. Ternyata napa? Ta' èbuwâng, Pa'. Èènom bi' sahabat. Iyâ, èènom. Marè asèram Kanjeng Nabi, èparèksanè, "Dimma ghellâ' sè mowang dârâ kotor? Èbuwâng dimma?" "Ya Rasul, ta' èbuwâng bi' dân ghulâ." "Èpadâ'emma?" "Èènom, ya Rasul." Napa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Molaè satèya bâ'na ta', molaè satèya apoy naraka ta' bhâkal bângal ngèdhing ka bâ'na." Nèka Nabi Muhammad, Nabi Muhammad. Sadhâjâ sè ahubungan bân Kanjeng Nabi panèka noro' molja. Noro' molja. Halo. Cengngeng kabbhi. Santai, santai. Terros napa ambu? Para rabu sè bâdâ molja. Bâdâ perrang, Pa'. Bâdâ perrang. Bâdâ orèng binè', orèng binè' andi' lakè. Andi' lakè, andi' ana' lakè, andi' tarètan tello' lakè kabbhi. Sè tello' panèka aperrang bân Kanjeng Nabi. Matè sè tello' panèka, Pa'. Matè. Matè èosong mayyidda bi' sahabat, èterraghi ka dâ'na roma. Atanya sè binè' ghellâ', "Sapa rèya?" "Arèya lakèna bâ'na, arèya ana'na bâ'na, arèya tarètanna bâ'na." Sè binè' ta' sossa sakalè, cuek, bahkan atanya, "Dâ' remma Kanjeng Nabi? Ghi' sehat apa enjâ'? Ghi' odi' apa enjâ'?" Tarètan ana' lakè ta' èkan-rèkan makèna matè, Pa'. Sè èpèkkèr pasèra? Kanjeng Nabi. Apa-napa? Dâri cintana dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi. Nèka cinta, Pa'. Cinta. Maka pertanyaannya adalah, kalau memang kita cinta dâ' ka Rasulullah, apa yang akan kita lakukan sebagai bentuk cinta kepada beliau? Napa ghun amolod? Napa ghun kaonjhângan? Napa ghun asolat? Apakah itu bentuk cinta kita? Mari kita introspeksi diri. Mari kita berpikir apa yang dapat kita perbuat untuk menyenangkan hati Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kol sanapa, pon? Kol 22 lèbât 2 mennit. Terakhir. Para hadirin, para rabu sè bâdâ molja. Kita mon molodhân panèka maca sholawat, ngghi. Maca sholawat. Dhâbuna ulama, maca sholawat panèka bâdâ tello' faèdah. Kas-lekkas panèka. Bâdâ tello'. Sèttong, littaladzudz, untuk merasakan nikmat. Bân nèka bisa menjadi tolak ukur kita, kita khoso' napa enten maca sholawat. Mon kita merasakan nikmat, maka kita akan khusyuk maca sholawat. Berarti mon sampèyan ta' khoso', berarti sampèyan tidak nikmat dalam membaca sholawat. Onèng nikmat sampèyan, Pak? Nikmat. Halo. Nampo ker polè. Nikmat. Nikmat panèka ca' Madhurâna nyaman. Nyaman panèka manossa tidak bisa merasakan nikmat. Mon manossa arassa'aghi nikmat, maka pikirannya akan hilang, tidak terkendali. Contona, sampèyan lapar. Lapar, pas ngakan nyaman, parappa'na ngakan sampèyan èolok ta' èdhing-èdhingngaghi, èngghi napa enten? Kenapa? Dia sedang nikmat. Lakè binè, parappa'na ajima'. Parappa'na ajima', toman ajima', Pak. Oh, li-bâliyân, Pak. Karena dia ana' tello'. Parappa'na ajima', ketika dia sedang bercumbu, mungkin dia masih ingat dia sedang apa, di mana, bersama siapa. Èngghi napa bhunten? Bahkan ketika sedang berjima', ta' osa bâjângaghi, Pak, ta' osa bâjângaghi. Ketika sedang berjima', kadang dia masih ingat dengan siapa, sedang apa, di mana. Tapi ketika sudah puncak kenikmatan, sedang klimaks, dia akan lupa di mana, bersama siapa, sedang apa. Èngghi napa bhunten? Padâ bân maca sholawat. Mon sampèyan khoso', "Ya Nabi," parappa'na aolèng, nikmat, Pak. Èngghi napa bhunten? Mon sambi aghâjâ' ta' khoso', Pak. Nèka lil taladzud, pettong. Nomor dua, lil mahabbah. Untuk menunjukkan rasa cinta dâ' ka Rasulullah. Onèng cinta, Pak. Onèng cinta napa bhunten? Napa cinta? Lebur yang ki, Pak. Cinta nèka sesuatu yang bisa dirasa, tapi tidak bisa dilihat, tidak bisa dipegang. Èngghi napa bhunten? Cinta. Neng Arab nèka bâdâ kisah cinta terkenal namana Laila Majnun. Èngghi napa bhunten? Onèng ghi? Sè lakè' Laila, sè binè' Majnun. Otabâ sè lakè' Kowes, sè binè' Laila. Neng Eropa bâdâ kisah cinta antara Romeo dan Juliet. Mon neng Bhulângan sèra? Mataha bân Siti. Sèttong bâkto Majnun panèka, Pak, entar ka masjid. Entar ka masjid, pas bâdâ rèng abhâjâng, Majnun lèbât è adâ'na rèng abhâjâng panèka. Sè abhâjâng ambu, ghighir. Ta' ghenna bân, ghilâ bân. Boh, arapa? Engko' rèya abhâjâng, ma' lèbât rèng abhâjâng, ta' ollè lèbât è adâ'na rèng abhâjâng, ca'na sè abhâjâng. Ngoca' sè Majnun, "Sè ghilâ rèya bâ'na. Ma' bisa. Engko' rèya, mon kadhung abhânta bân Laila, ngatèla'è Laila, èlang alam rèya, sè peddhâng ghun Laila. Embâ'na ngoca' cinta ka Allah, abhâjâng ka Allah, bâdân lèbât ghi' peddhâng, berarti bâ'na ta' ghenna." Paham, Pak? Nèka nyamana cinta. Makana Imam Ghazali adhâbu neng kitab Mukasyafatul Qulub nèka, orèng atanya ka Majnun, "Majnun, embâ'na mon kerrong ka Laila dâ' remma carana?" "Engko' mon kerrong ka Laila, cukup melihat tembok rumahnya Laila." Ma' bisa, karena tembok itu adalah cermin isi yang ada di dalam rumah itu. Nèka tentang cinta. Maka bâdâ sholawat, sholawat da'uni nèka, kaulâ sering acarèta panèka. Da'uni, da'uni unaji habibi. Ki. Wala ta'duluni fa'adli haram. Tinggalkan ku sendiri, biarkan ku sendiri. Apa? Aku sedang cinta yang membara terhadap kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan gitu. Lamuni, lamuni, bihubbik ramuni, wa qurra uyuni alaika salam. Terserah. Engko' maca shalawat, orang bilang apa, terserah. Èkoca'aghi bid'ah, èkoca'aghi syirik, èkoca'aghi tadâ' dalil, terserah. Kenapa? Karena dia tidak merasakan cinta yang saya rasakan. Cinta kepada siapa? Cinta kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kadhâng maca shalawat mabuk, Pak. Sampèyan maca shalawat pamabuk, pahoso', paaolèng, paarassa bahwa panjhennengngan betul-betul cinta dâ' ka Nabi Muhammad. Nomor dua, nomor tello' terakhir, pas marè nèka. Nomor tello', litasywiq. Napa? Litasywiq. Untuk menunjukkan rasa rindu dâ' ka Nabi Muhammad. Napa rindu nèka, Pak? Kerrong, ghi' onèng jhâ' kerrong, Pak. Rindu panèka lebih parah daripada cinta, dhâbuna Imam Ghazali. Lebih parah daripada cinta. Ca'èpon rèng Jhâbâ rindu panèka karonto-ronto. Sè onèng karonto-ronto nèka Kè Dafi, lambâ' mondhuk è Lirboyo, onèng ka' Jhâbâ nèka. Kè Dafi karonto-ronto. Kalau hanya cinta, dia tidak akan merasakan apa-apa. Ghun lebur sanèka bhâi. Karena dia cinta tanpa rindu. Tapi kalau cinta dengan rindu, nèka bahaya, Pak. Sakè'. Na'-kana' lakè' cinta rindu dâ' na'-kana' binè', nelpon molaè kol 7 sampè' kol 10, ta' èangka'. Ongghuwân sè lakè' ta' kèra nyaman tèdung. Ghi napa bhunten? Kenapa? Karena di hatinya ada rasa rindu. Ca'èpon mangkèn sakitnya tuh di sini, Pak. A-WA molaè kol 7 sampè' kol 5 sorè ta' èbâles. Sossa. Ghi napa bhunten? Karena rindu. Saarè ta' apangghi. Sossa. Terbayang-bayang bagaimana dia makan, bagaimana dia berbicara, bibirnya, alisnya, terbayang. Ini namanya, nah, bagaimana kalau rindu ini untuk Rasulullah? Paham, Pak? Paham, ghi? Ini yang paling penting. رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا. Onèng artèna sampèyan? Kaulâ ghu-ongghuwân, sè penting maca shalawat. رقت عيناي, air mataku menetes, Pak. Ya, شوقا, karena rindu. Rindu ka pasèra? Rindu dâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di shalawat kassa' isinya syair-syair kerinduan. Rindu kepada siapa? Rindu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. يا عاشق المصطفى. Ghi. Laguna sèra nyaman? Sèra? Sabian, Nisa Sabian. Ya asyiq, wahai orang yang rindu. يا عاشق المصطفى, wahai orang yang rindu kepada Nabi Muhammad Al-Mustafa. أبشر بنيل المنى, absyir, bahagialah engkau, بنيل المنى, dengan memperoleh apa yang kau harapkan, yaitu syafaat. Nèka, tello' nèka, للتلذذ، للمحبة، للتشويق. Semoga kita semua sè hadir malam mangkèn dhâddhiyâ orèng sè ollè syafaat. Amin, Allahumma amin. Semoga anak kita, keluarga kita èparèngana syafaat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bisa along-polong è sowarghâna Allah, along-polong kalabân Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin, para rabu sè padâ molja, saka'ènto sakadâr dâri dhân kaulâ. Samoghâ'â sanajjân sakonè' bâdâ manfaatta, atambâ'â rasa cinta, rasa rindu dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga bisa alaksana'aghi sunnah-sunnah beliau dalam kehidupan sehari-hari. Korang lebbina nyo'on sapora. والله الموفق إلى أقوم الطريق. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.